Ha ka yalang wa da khut pynman da ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu ha ka 3 tarik uni u bnai hapoh i yakhmat u President yong ka u K.L. Pariat, neibynta u yaklam yachem yamut hajrong i chah ktah ka wah Myntdu, da wan wow chimbynta da kiwa boon ki kynthai wa chynrang wa kynthup nadooh ki waheh chnong waphær waphær, kiwa rep, kiwa chong chnong ha talawir ka Myntdu, ki bru waheh wasian wa kiwi ha ka yalang wa da pynman ha yung wa lieh ka Chilliangraij. Na pyrdi kiwa chimbynta ha kani ka yalang da pachat ki jar jar i yumut, wei em leh kiwa ong i daw wa sih wa chah ktah ka Myntdu toh neileh hi ki bru wa chong wa sah ha sawdong yong ka, wa kynthup nadooh i pynkai yei jakhlia wa mih na ki yung ki sem, i noh pynsih ki bru yei jhep ki plastic, wa kamjooh nei wa chna sarok harud wah deiwa pynkai khyndaw cha ka Myntdu wa kiwi de ki daw. Hadien i ya pynyoo yumut iwi hadien iwi da chim ya ka rai wow yaleh u pynbha ya ka Myntdu, deiwa ym hoi de u noh ya ki plastic ki jri kat cha wa em, wei wow bood katkam i hukum ki waheh chnong wa ki dorbar chnong. Da rai wow kyrpad ya ka sorkar jylla u phah khloh ko yei khyndaw wa da hap ha ki hali kiwa rep ha Myntdu Pynthorneiñ wa Pynthorwah, wei u su leh ka sorkar cha kiwa da chah pynsih ki hali, wei duh kba neidaw wa noh khyndaw nei pynkreh ya u sarok na Treiongriang cha Khliehterchi. U kyrpad leh ya ka sorkar u khloh ko yei khyndaw wa da dap hei thaw pynlang um ka PHE ha Myntdu Dam Mopiah, wei wow khloh leh ya u chiap u wa da pyndap ya ka Myntdu hadooh wa da jan wiar jait ki doh um. Neitæ yow yoh hok ki tre chnong ha talawir ka Myntdu, wei u yeiñ i hok ka Myntdu. Ha kani ka yalang da pynkhlan chooh chooh ya ka seiñ khooid ya ka wah Myntdu deiwa pynpsiah dkhot da kiwa tip wa stad, wow pyrkhat bha hapoh chisnem neini, hei yatoh wa ini i kaam yow em i kitkhlieh ki paidbah ya ka wah, heijooh i por lada dawa i kaam u lai ujor cha ka yung bichar High Court ka Meghalaya wa cha ka NGT. Heijooh i por sñiawdiaw ki leh wa u DC ka West Jaintia Hills kam u chairman ka West Jaintia District Environment Protection and Restoration Fund, ym em pynkreh kam u ya ka poisa 5 lak kawa da dep thap ka seiñ ha katai ka account. Phai hi o 5 lak, u tæ u toh hi tang phai hi o le, pna e u ne bha ka sñiaw u tæ pop u wa, ndu na ya ka 50 lak. Tæ e u phi 5 lak, phi na i chim, phi e ha u DC. Tæ ti che wan. Tæ mu, toh em ka committee kawa rat ke, nang wa ki wan, ki wan, ki e, yong man ki. Tæ katæ toh kawi. Tæ kawi wan ka point kawa da em hi na mynsiem kawa pyrkhat o, kawa khut i kini ka meeting, wa wan chi kini ka meeting. Toh mynda ong u leh da ka PIL, da chim ya kini ki jingmut wa consult phi ki lawyer, wa ka Myntdu toh ka legal person. Ka Myntdu toh ka legal person. Em ko ka hok ka yong ka. Em ko ka hok ka yong ka. Wa kitæ ki bru, kitæ kiwa chong chitæ charot, chakiar, kitæ toh kiwa violate ya ka right yong ka Myntdu. Wa ka sorkar da fail ko. Ym em u ye ko u protect i. Ymtoh du ka sorkar, ym em i leh fail. Ym ye ka u protect ka Myntdu. Tæ halor kata ka nongrim, halor kata ka nongrim, kitne waroh kiwa ong phi, toh da ye u solve. Ym emkaam wa i ni i ki paidbah, ymtoh u ya tuklar i ya kiti ki expertise. Katnu ka DPR, katnu ka sanction, katnu ka hi. Ka hok yong ki nongchong chnong, ka hok yong ki Myntdu. Katæ toh ka hok ka yong ki, wa ka sorkar toh implement ko ya itæ i hok, toh protect ko ya kawon kawon ka right yong. Tæ ka right yong kitæ ki bru kiwa em hali heitæ, toh wa ym hoi disturb ya ki da kitæ kiwa chna yung chna sem ki bru. Kat ymtoh ka law class tæ ym em u khreh ya ki case law kiwa kamon kamon. Hynrei me leh u da ju em hi ya ki class yong i. La jia itæ thaw yong me em hi itæ hawa. Ym ye mo khloh ya itæ khyndaw yong me khnang wa u ur ini. Ka responsibility yong me. Toh me u man responsible yeiwa ur ini. Ya itæ leh. Toh im, ymtoh awri ki Dhar company ne ki yi ne. Tæ kiwa kreh ki ka surok. I daw awri i ya ka sorkar. U ong i ya ka sorkar tha toh u su bha ya ini i damage. Iwa da pyn damage bha ya katæ. Kata ka surok, kata ka i bha tæ im tip kammon chna bha ka. Hynrei i kwah surok i, ym kwah iwa toh wow u pyntroi phi. Lane u noh phi ya i khyndaw phi cha kitæ ki hali, cha kitæ ki hator yong i. Tæ bha nga tne ha katu ka sngi kawa tne u wan na Shillong, hawa yoh da saman. Saman katæ ka thaw heitæ ha Yingkeiñ Myntdu, ym tip de ka wan ka Myntdu, i wan i hali, i wan i kite. I jooh bait ka so le her. Tæ katæ toh, waroh katu ka khyndaw tæ ne ko batai mi, ye bha u sñiawthooh. Tæ itæ wa ong itæ phah khloh itæ i, kitæ toh ki evidence kiwa pynyoo ya katæ ka negligence yong ka sorkar. Tæ halor kitæ ki evidence kiwa ka sorkar da man neglect ko ya kani, ka toh u su ko ya katæ ka compensation. Ya itæ nu ko khloh ko na contract lane u li thooh ko na ka exchequer na wi wanan, li pan ko na assembly lane ne wan ne wan itæ ym tip i, tang ka court man ong ka, katæ toh ko dawai. DPR da man kam. Ym lai, ym sanction ka. Tæ sñiawthooh nga kylli ya cha tu cha ni, khamtam ka Pollution Control Board, em ki lok tu. Ba tip ya la em hi, EIA, Environment Impact Assessment ko le. Tæ ha kata ka Environment Impact Assessment, em ka mock disposal. Kata ni ko ong phi ka land station, tæ mut itæ. Ka mock disposal mut, i wan i wan i khyndaw ti phi ni em kam i theh phi heita, ym toh mo agi. Lym leh phi kamtæ em kam em ka retaining wall ko ka, ya ka khyndaw lait ko ka ko. Yow sñiaw lung nga em tip ba, yow kylli yow makro, em ka public hearing, wa kat kani ka DPR, kat ni surok kreh, em ka public hearing. Ym tip ba, em. To. Tæ itæ waroh i klam in ba da pynche phi boi klam chadien. Yow kwah yow klam to kani ka warah phi ni ka, kani ka minute. Ka agreement ko ya sign ko ya representative yong ka company, mo ka wan company. Ka company wa kreh, wa ka department ko kreh kam. Kani toh 28 tarik u May. Bad kani ka agreement hi toh, wa da ong yow, wow leh la mi ka waroh kitu ki instruction ko da dep hi. Bun yong ko em leh, da em instruction mut em. Tæ ka jingmut heini du ong ha, wanrah phi ka heini mut. Ngait phi ka kani ma ngait ma. U ngait ka ma u ngait ma. Tæ le da ngait ka, tæ yong wa da e lad ki, yow la, yow yang e. Tangwa, heini em em ko por yow phi. Ong ha ka man rang slap kam ti u rang hu December ma, u rang mynnu. Tæ man da u rang le, chisnem ma, chiphaw snem ma, ma me por. Ong ha, le toh ai wa sñiaw man i jingmut ha ma hani, i wam toh sñiaw ha, bu churu. To ong ha, le toh i wa pdiang i ka kani ko da i engineer, kharai ka engineer u e tu pdiang i ja. Di u lai u ong e dei por. Man rang u slap u kreh mi ka, chi bnai ma, chi teiñ bnai ma, ka ma. Inu ko, wa, sñiaw ba pan ka DPR. Thooh u consultant. Pha i ni toh ki le ma, ngam toh u engineer, ngam tip ba. Thooh u consultant, thooh u lawyer. Wa ye u e i ki buit ki budia. Kiwa katkam ki plan estimate yong kani ka surok. Em kitæ ki mock disposal, em ki EIA, em kini. Le dem em, i le em em. Tæ yong wa da kreh phi, da kreh phi, tang wa toh u pynkhut, toh u pynkhut. Katkam da e ki kani, yow Deputy Commissioner da e ki, da e ki ka copy, yow leh na ki, da u e por ki. Ka wale ka kwah ong heini. I wan kamon sñiaw i, sñiaw em kam i, wa toh u leh ki kamtæ. Da la sñiaw em kam i, i kiwa em heini. U ye e ka buit budia, u e ka jingkyrchan. Tylli tylang ya kani khooid ka wah Myntdu. Ya ba yu krum i chna ka wi tuan ka ar tuan ka pyrtuit ka le pyrtuit. Da sñiaw ya hap iwa toh u khooid ka Myntdu, katkam wa toh u man ko. Wi krehlang chirup. Da lym leh i kamtæ, tæ man. Iwa san. Yoo phi boon sien i ka yow krehkaam sorkar i. Tip bha i. Wa em kam kini jingjia, ka bor sorkar ka khyrwat ki. Tæ u pli u engineer, u pli u DC u krum o. Ym nud ki. Tæ ki u nud. I ju jied yow paidbah, i ju toh u nud. Tæ bei, la jia wa sñiaw em u ni u engineer krehkaam u, ba la sñiaw em ka jingpynkhih wow transfer u ni u krehkaam, i ju la chakhmat. Wow ham khih o lym dep i ni ka. Kata toh ka luti. Lym kam tæ ka synchar paidbah i khih mut ko. Tæ ym boi ni u ya thuh lad de wi tæ wan neibhah lada ong da thuh lad da khut i sa kawi ka meeting wan, nga sñiaw mem por lo. Da ong ya khih, nai ni ya khih. Kawa ar, man ka point ka B wan ka kwah u klam toh, i tini jhep. I jhep i da e bor ya ka Jowai Municipal Board. Kawa ym em u e bor u krehkaam ko. Ka man u krehkaam. Ki ward commissioner ym em. Ki chairman u thung ki toh thung ki di ku ye ki u na ba. Tæ ymtoh kam tæ ka Act yong municipal ong ko. Jied lane nominate. Elect lane nominate ya ki ward commissioner, itæ toh u pynman ya ka council. Katæ ka council u jied ka chairman yong ka municipal. But du kitæ donhi ka board kawa ye u chna ya ka budget, kawa ye u pynkrehkaam ya ki kaam yong ka municipal. Tæ i heini Ronghang ni ku heh chnong ku mem. I tre i chnong tæ i kreh ka municipal kamon i le. Em kawa em i ki representative kiwa represent i. Neitæ daw kini ki ar point. Khooid ka Myntdu da ong antu. Wa ar ko khooid i jhep. Chirup chirup wa de u krehlang yong ong ini wa heh emkaam i na yung na sem la u kheiñ ko re tæ. Tæ re emkaam u pynkrehkaam i ya ka municipal. Dei toh rukom u kreh. Ymtoh kam ni. Sa pyndam leh tam si, ong du boycott ngam man si. Kata man du ni dep. Ka jinghap slap, ka jinghap ka stick ka wa am. Hey. Ile ni jia, ya du ti bi tæ. Wa ki bru ha i, i nongchong chnong, chnong Jowai waroh kawi. Mong du wa chong harod du. Neibhah ki bru ki ym kwah ki ne i jhep ha yung tang chi miet la, tang chi rta la, mari dep ki lom la plastic heh heh noh. Kiwa chawam em kiwa da jngai chnong noh ki, ki liar le si ñiaw ki. Ye ini ki pynskhiat phi la yoh phi, ham twa kam wa jur. Plastic. Kawi toh u pynsih ka Myntdu toh katæ. Katu toh u man dih bha. Wa jngut pathan da nang chi rukom de. Wa jngut he bha. Wa yoh ni dep rang chi sngi ar sngi da jngiar ko. Tæ nga ja ym sih wa re ka Myntdu. Iwa sih wa re ka Myntdu toh i bru. Wa pynmih ka jakhlia. U em u pyrkhat iwa kamon u leh i Myntdu. Kani hi yoh i ka ka tul ka enforcement. Hap slap, wan ki um ki liar, kiwa la em hi doro liar, um ne, um ye bi cha. Ki sma ki um, ki sma Myntdu. Tæ neitæ daw nga sñiaw wa, lada tanar, mhoi mo e sien ka kynja appeal ya ki paidbah yong ka chnong Jowai, wa sñiaw bha da em ka kari municipal, toh ki por em ka kari municipal. Chem jingjar ki mo, ym ye u ko. Tæ i noh da ka appeal wa ta sñiaw bha, ham noh jhep di. Ha. Tæ katni man kamtu. Kawan sket man kawa khrang sien, i ku em sodong ka Jowai. Tæ da sñiaw i, ya jinglar ki yong phi, da bun. I sa i, i kam em, i kam em. Nga sñiaw ka u, ka chani wi ong wi ngi, da khot ngi, tang lai bi High Court, tang lai bi i kam. Tæ kamni bi ya cha i, kamni skam i khun meeting di, i mem ko, da chimi ki i lagi, mutu wan ka ski, na ka meeting. Du tæ ku respond. Kat i ka jhep, nga ba da pyrkhat semen semen, man i yoh ot i, kam ka chnong Jowai yoh ot i. Wa da poi ka plastic, wa da poi ka paikhana, wa da poi ka lait li wa hau jet li wa ske chu um chu wa. Ta kamon de u ong ni mu. Nga kani kum ko kai noh jhep ahi ni, dap tli diang ka hawa ahi ka da asu yung yoh i. Yung nga no mai no. Ka cha toh ka mindset yong ki bru yong i. Ka kani ka jhep u ong phi man mi phi da le le ka kut am ye ko le. I wan i wan le ka tu. Nama i am man i ki bru ku sendong, ki u maya ka mariang. Ki u maya ka mariang le chana wa toh 20% ni. Ndai 80% am maya ka mariang. Tæ nga hei jrong yong ka jhep nga hei jrong kwah u klam. Tæ hei liang yong jngut ka Myntdu ong phi u kreh surok nga wi ni ong phi. Kamon ong u chairman ne wa ha ka standard agreement ne em wa i leh sñiawthooh ko jooh ke pyrdi wa ki khyndaw ko em ha catchment area mi phi noh aitu. Leh em ko permission wa wow su yow tu contractor ka bai noh. Toh thooh ko landfill area, yow tip chaitan i thaw ri noh wa. Tæ toh wow pait ya tæ toh ka Pollution Department. Leh ka Pollution Department ya surrender. Tæ waroh ini kam khadai phi, ini dang oi phi. Tæ toh ka government ka da khor, ka wa khor ham ya leh pyrchah. Ye phi leh pyrchah. Wa ka. I leh ka wah thim na pyrdi London lai ka jingir ka kdar. Lada hap i wi hep, tæ chah punishment phi. I jooh i ki case kini construction yong i surok i, government ko khor, ye phi leh pyrchah. Hap bood phi ai kini. Tæ kamon ko government u pynkhor heini ha government hi wa kreh. Ai tæ ong. I hall wa khian. Tæ chim i na kani ka i nga sñiaw i ka suggestion. Neibhah du i ko em heini la nga sñiaw ym pu biang ko. Pynmih ka wan ka wan da ko jingitoh wa kani, ye wi phut wan da ka wi da ko phut phi samadan. Kawa u chim wan ya ka i nga sñiaw mut ka jing e jingmut heini mut. U em kata ka jingkyntu sa ymtoh du i ko em heini ma, ha sñiawthooh phi toh ki paidbah, ym ki ordinary layman person la emkam ki u sñiawthooh ya ka jingchah ktah. Kamwa da ong phi ne toh u lai phi kata ka case i ngam ong wa ria. Neibhah kata ymtoh ka i du yong i kattu katni heini. Nga sñiaw wa kani ka jingpynsñiaw phi tu, pynsñiaw phi i, neibhah kawa ong phi toh ka sien nyngkong wa ni. Tæ sñiawthooh toh ki kam ko da leh phi kat tæ nga sñiaw i khublei kyrpang i phi. Hynrei ka i ko wow chim phi ka i toh, e ka suggestion i la toh wow lai da ka jingong yong ki ar ngut kiwa heh ne ong ki e da ka i lai move cha ka court. La nga sñiaw ym em u ong i wan i wan. Hynrei emkam u yoh i ka sur yong kiwa boon ki paidbah yong ka chnong Jowai. Neibhah kat kini diki, ong bai diki phaw phaw hajar mat ki da i heini toh kam ni ba. Nga sñiaw ka iwa mih na ni, rah ka ha ka i tæ la toh iwa yoh i ka support. Hei jooh i por u e ka jingkyntu ka i. Nga sñiaw mo man katæ toh ka bynta kawa. Ong bai kawa sñiaw toh u e ka suggestion ha ka ni. Nga da ong ya ki jok ti ni ki toh sñiawthooh toh katu ka liar kam ong ki mat kai ka chim tu du mo. Tæ nga neiliang nga ong ya ki sñiawbha ka di ye jhep o ye phi khyndaw manda noh phi ham noh ka chite chi ka liar. Wa toh kati ka liar da kai ka chim tu du. Hei ti por i klam wa ki tu wa tu company ki wi tæ wan wi chah pynduh. Tæ da kohnguh ki ong ya ki em i thaw wi wow noh phi wa madan wym kai chim tu du em i thaw. Mat kat i thaw yong ngai tæ batai ki. Ong ki toh, mat wa toh i leh lada, neng leh ktah ka i ka Myntdu. Neng ni na wa leh kam yu phi tu ka media ni u dep, u jop ha u slap. Ktah ko i ka umdih, kiwa dih, kiwa chong chai tu cha Myntdu pynthor neng. Tæ da ong ki toh, da pynyoh ki dih thaw. Hadien man duh noh ka tu ka company u kreh. Tæ wan noh da kon da ka Dhar company. Tæ mem da yoh i chem klam ki hynrei man da yoh jingjia wa kai noh ka um nei tu, nei jingnoh khyndaw yong ki. Yoh chibun ka jingktah. Ntoh doi ka um yong phi, ka um wei dih lang bro chai ni, ha o boi ngam sem phi boi rau dih na kata ka um yong ka PHE. Dei ktah ko ya ki nongchong chnong itu leh chibun. Ka ban yoh phi ni wan ka um ko kai nei tai. Em ka liar ko da pynnoh ki. Yoh bun ki thaw ki bhaw da ktah ko. Wat kylti sengkei leh. Wat kini ki bru ko chong ro wa Myntdu katu phaw snem chong ki. Njem i ma i ki. Kam ong da chong itu da 40, 50 snem. Hynrei ha kani wan ka, ha uni u snem da yoh em ka jingma. U toh i leh em ka jingma, wan ka tai ka um ko noh ki, i tai khyndaw. Yoh ko lai tynrah ko ya kini ki bru ko chong churot um chini chliang. Yoh ma bha ko. Tæ bot dei liang yong nga i kiwa chong chnong hei tai, yoh i tæ, mat katu phaw snem ong jooh jia. Man da dep a yoh ti surok yoh ini jia ko ro. Tæ mat da ong i ki leh, mat ham noh hynrei noh ki. Ka um dih yong i tai leh, mat nyoh di ki bru ka pynemkam. Ko ar leh, kam ong ki tini ye bha ka khoi wa Myntdu. Mat ye bha ki plastic. Ho da jooh yoh ki message yong ka khoi wa Myntdu leh, bun sien jooh kynnoh ki chong rot Myntdu. Nti ba che wi wi tawan kamon, kam i lip sa chong ha rot Myntdu hi. Dei kat i dei plastic wan im jo noh i chi Myntdu. Dei yoh bun sien hi, na kitu ki liar ki em ha khap ha khap. Kai ki chi Myntdu dep chah kynnoh, chi ki chong ha rot Myntdu. Tæ kyrpad man hei ni por em ki waheh chnong, ni liang yong ka semen ko chong ya ka Myntdu pynthor neng. U ong ki ja ja ki chnong, um hau li noh ki chi ki wan ki wan ki liar. Lai u chah kynnoh i ki chong rot Myntdu. Wa toh lai kat chu em ki liar ki kdong chmeng ju yoh bha em ki wan de gari noh ki kam ong wi noh heh chnong. Keleng keleng ki thaw, srut plastic. Ktah ka chibun, yoh i chi tu leh, poi ki chi jan yu jan sem yong i. ne ki plastic ne ki jhep kiwa noh ki. Tæ sa iwi wan le wa ong ma ymtoh de u pyrchah u mon, u ong kitu chnong chong, kiwa chong yung, harud Myntdu chong phi ai phi ka jhep. Man wa sñiaw itæ ka jhep se man. Okay, to. Ma sñiawbha mat kyrpad o ya kini ki liang yong ki waheh chnong kiwa em heini, wa ki secretary u pait ki ka chnong. Sñiawbha ong jar jar ki chnong um ho u li noh plastic ki man la ki liar. Kam ong yoo yoo phi phi tu wa chna ki municipal le, i ku chong itu ko wan na itu na New Hill le, yoo ma tu phi manda heh ko um, ym lai de ka nu tu liar jom ka na jrong. Da jom ka i ka surok le, man ka ka jingma i ki nongchong chnong itu. Tæ du itæ da ni, khublei chibun.